Maka tidak bagimu engkau membenci di atas mereka itu. Tanyoe bék benci, bék dendam dan benci keu ureuëng laén. Nyan lam kehidupan, bék na ureuëng nyang tadendam, bék na ureuëng nyang tabenci. Apapun alasan, bék cari-cari alasan. Usahakan nyang geutugaskan tanyoe bék na ureuëng nyang geutanyoe benci dan dendam. Wala taskunu ilaihim fi mawaddatihim laka. Dan jangan engkau cenderung kepada mereka itu pada cinta mereka itu bagimu, dan puji mereka itu di atasmu, fi wajhika, di depanmu. Tanyoe bék tertarik, bék taharap, bék tertarik teuh supaya ureuëng laén dicintai tanyoe, digalak keu geutanyoe. Nyan bék tataruh harapan nyan. Ha, oleh nyan beuipujoe geutanyoe, ikeue geuta. Ha, nyan bék na harapan nyan. Bék galak teuh geutanyoe, beuitem pujoe tanyoe, beuseunai keu geutanyoe. Nyan bék na harapan lam até nyan. Bék mengharap. Na, na, hana, hana ai keudeh. Ha. Artinya bék menaruh harap, sabab meunyoe tataruh harapan nyang na keucewa. Keucewa teuh. Ha. Karena teuh nyang tanyoe harap nyan hana, hana keujadian. Lheueh nyan bagus bisyrihim, arti jih, air muka mereka itu bagimu. Ha. Jadi teupeuleueh muka seunang, bersikap seunang. Apa nyang meurupa geutanyoe jih beumeurasa seunang ikeue geutanyoe. Nyan bék taharap. Artinya gob keu geutanyoe bék taharap. Tanyoe mantong keu gob meunan. Ha, bék taharap bak gob. Arti jih meunoe sikap-sikap baik dari ureuëng laén keu geutanyoe bék taharap. Nyang tainginkan hanya geutanyoe bersikap baik. Nyan nyang akhlak keuh, nyan nyang geuyue lam agama. Fa innaka in talabta haqiqata dzalika lam tajid fil mi'ah illa wahidan. Karena bahwa sungguh kamu jika engkau menuntut hakikat demikian, tidak engkau dapati pada 100 kecuali satu orang. Dan kadang-kadang tidak engkau dapati satu orang. Meunyoe taharap, ui, pujoe geutanyoe, beugalak keu geutanyoe, mandum kan beuseunai keu geutanyoe. Ha. Yang selalu tainginkan jih bersikap yang menyenangkan geuta. Nyan ureuëng nyang meunan kadang lam 100 droe hana sidroe. Ha, lam 100 droe hana sidroe. Kadang lam 100 droe meusidroe that. Ha. Kadang lam 100 na sidroe, tapi kadang meusidroe that. Nah, han geubi. Sabab meunyoe tainginkan, keuneulheueh buet tainginkan, ata hana deh. Ha. Adak na, na sigoe-goe pih, hana sabe-sabe. Ha? Ha, jadi sikap gét nyang menyenangkan geutanyoe, sikap gét ureuëng laén keu geutanyoe, nyan bék na harapan. Bék taharap. Ya. Wala tasyku ilaihim ahwalaka, dan jangan engkau mengeluh, mengadu kepada mereka itu akan segala kondisimu. Oleh nyan geutanyoe, bék tajak mengadu bak ureuëng nyan persoalan tanyoe. Ha. Beuna. Bék tapeugah aja, susah, susah. Teunggeuro deh na. Ha, tiap persoalan-persoalan tanyoe bék tajak curhat that keunan. Hana jak bantu tanyoe, tapeugah susah, hana jak peuseunang. Ha? Nyang na beuban ni mantong. Tu ka peugah-peugah ata nyang bak tanyoe. Ha? Ngamban. Jadi segala hal ihwal geutanyoe nyan bék taharap, tagantung harapan bak manusia sehingga tameungadu. Kiban cit, pakon keu jih han geubi? Fayakilukallahu ilaihim, maka neuseurah lé Allah akan kamu kepada mereka itu. Meunyoe geutanyoe tajak meungadu hal geutanyoe bak manusia, nyan Allah akan geugantung geutanyoe bak manusia. Neujiôh dari bantuan Allah. Jadi, meunaruh harapan, keupeurluan, keubutuhan tanyoe bak manusia tagantung, sehingga tacurhat. Meunyoe peureulée curhat bak Allah, keudeh curhat. Ha, peugah, "Ya Allah, hai lôn lagée nyoe peureulée." Keudeh-keudeh bak Allah peugah. Karena meunyoe ka geuseurah bak manusia, nyan gagal. Han trok lagée tanyoe inginkan dan hana keubaikan. Ha, tanyoe ureuëng iman memang harôh lagée nyan. Muphom? Ha. Jadi, bahaya meunyoe geuseurah tanyoe bak Allah, bak makhluk. Maka ini dari até tanyoe phon laju. Peue na ahwal tanyoe nyang tameungadu keudeh bak Allah. Oh, tateukeudi peuroh taceurita bak manusia, bék na harapan. Tapeugah hai mangat ibantu, tapeugah hai mangat tertangani. Kiban cit nyang beutôi, harab keudeh bak Allah. Ha. Cuman cara Allah neubantu geutanyoe macam-macam. Na cara boh lewat syedara teuh, boh lewat ngon teuh, boh lewat barangkasoe lé. Sabab meunyoe tagantung harapan bak manusia, tameungadu bak manusia, nyan Allah hana neubantu. "Wala tatma' ayyakunu laka fil ghaibi wasirri kama fil alaniyah." Dan jangan kamu loba bahwa adalah mereka itu bagimu di dalam gaib dan rahasia seperti di dalam terang-terangan. Ha, lé nyan lom tanyoe bék taroh harapan bahwa manusia nyoe keu geutanyoe beusaban keue ngon likot. Nyan bék taharab. Umum jih manusia nyoe beda keue ngon peurasa droe tajak mantong. Meudroe tapi na beda ngon ureuëng keue meulikot. Tapeugah haba meukeue keu gobnyan, tapeugah haba meulikot, beda cara. Ya meunan? Ha, jangankan bak gob bék taharab, bak droe teuh pih han ék taharab pada nyan. Meudroe teuh hana meunan. Nyoe seulalu meuharab ureuëng laén beusaban ngon geutanyoe keue meulikot. Kon buet mangat meusoe-soe ék meunan. Ha, jadi bék taharab. Ha, tapeugah meudeh meulikot ikheun keu geutanyoe, biasa mantong. Ya, tika biasa. Bék susah teuh. Bék hireuen sehingga beurontak baten. Nyang bék geutanyoe meunan. Lambat. Kiban-kiban geutanyoe keu han ék geutanyoe. Beu ék. Ha, han item rot lé até meunan, adak han item peubuet si meunan. Enteuk item keudroe tek-tek. Sai ka sabe-sabe ju meunan item ju keudroe. Ha. Puk keu nyan laten macam-macam dua alasan kan. Satu, oh, ju neubeuet alasan. Macam alasan ju. Nyang keuh han ék, han item. Pakeuh nyang keu reutak-reutak geutanyoe. Kub jai alasan bubek jadeh. Usaha aju. Ha, tausaha aju lagée nyan. Nyoe tapeubuet nyan karena Allah, nyan pahala teuh. Lambat. Muphom kan? Ha, engkau lagée nyan. Meupakon rugoe teuma meunan. Na rugoe? Ha. Meunyoe ka biet ék meunan, kok bahagia udeb tanyoe. Hana tanyoe hana keucewa keu ureuëng. Udeb nyang paleng keucewa, udeb nyang paleng meudeurita baten di saat tanyoe teulalu keucewa keu ureuëng laén. Kan? Keu ureuëng nyoe keucewa, keu ureuëng jéh keucewa, keu lagée nyoe inginkan, nyan leupah phét udeb. Ha. Mangat keudeh tateukon bu, tapajoh bu ka hana mangat. Gadôh meudoh keuteunangan udeb teuh. Maka nyan peugah ureuëng nyang han gagal akhlak, Itu menganiaya, mengazab diri sendiri. Udeb selalu lam kekecewaan. Udeb penyesalan, menyesai kumeungon ngon kah, menyesai meuturi ngon kah. Tapi sampai menyesai meuturi ureueng laén, menyesai tilong, sampai santeuk ureueng. Maka geupeugah, han geubi geutanyoe tahawa. Na, na ureueng meulikot göt, alhamdulillah. Hana bèk kecewa. Biasa mantong. Hai sikét, sikét teuh meulikot peugah keu kah. Oh, biasa ya. Biasa mantong. Bèk tabahas tadi. Tapi nyoe kecewa teuh, peue peugah. Ha, dudoe teuh ka tadangani nyang ijih. Ya, ya ka ijih lom. Nyan meusambong-sambong habéh watèe keunan nyoe. Ya kan? Uroe nyoe ngon ureueng nyoe, singoh ngon ureueng jéh, lusa ngon ureueng jéh. Watèe tauko umu habéh watèe. Ha. Darah bak kudok, imeu'en sabé-sabé. Ka. Fadzalika tam'un kazibun. Maka demikian itu keinginan yang bohong, yang dusta. Meunyoe geutanyoe hawa atra nyan, nyan hawa hana beutôi. Pakon hawa hana beutôi? Karena tainginkan sesuatu yang hana mungkin na lam kenyataan. Saban lagèe hawa teuh beu timoh lungkée mie. Hawa teuh keudeh jah, hawa salah ya, tahana tahawa kengkon hawa. Watèe meulikot meunan lagèe keu gok ngon tanyoe. Pakon watèe meulikot meunan hana peue tatanyong pakon. Tubak saré, hana peue tatanyong tubak saré. Ya, nyang ka beutôi ya. Lagèe ka geupeugah lam kitab. Kan? Ha. Nyan tanyoe ka tuha-tuha keu ka na peungalaman, tapi peugah nyan si nyoe mandum, iroe ku ka lheueh kurasa. Jangan ka ureueng laén iroe ku pih lagèe nyan cit. Ikeue bu bèe bu, likot bu bèe. Wa anna tazfaru bihi. Ha, dan kapan kamu sukses dengannya? Pajan tadapati atra nyan, beutrok heuet tanyoe nyan? Ha, selalu keinginan nyan gagal terus. Han mungkin terjadi. Nyan hayalan-hayalan hana lam kenyataan nyan. Hana. Nyoe lam donya beuh. Ha, ureueng gèt-gèt sidroe-droe sapat, singoh sapat lam syeuruga jih. Ya, nyoe hawa keu gèt, jak tamong lam syeuruga nyan na ureueng nyan. Nyoe lam donya nyoe, nyoe meusapat ureueng-ureueng lam nuraka pih inoe teuh meusapat. Jadi, inoe ka meusapat-sapat ya, soe nuraka meusapat inoe, soe syeuruga meusapat inoe kan. Maka hana, nyang gèt-gèt si keudeh meusapat di. Bèk taharap inoe donya nyoe hana. Jadi bèk kecewa-kecewa that tadi. Menyesai gula nyoe. Sang droe teuka gèt raya. Ka. Wala tatma' fima fi aidihim. Dan jangan engkau tamak pada barang pada tangan-tangan mereka itu. Bèk galak keu ata gob. Ha, peue nyang na bak gob nyang meunarik tanyoe, nyan bèk tahawa. Bèk tahawa, bèk taharap. Beu-ibi keu geutanyoe, beu-ibantu geutanyoe. Nyan bèk. Ha, kiban? Nyan keuh, nyoe taharap nyang keucewa. Nyoe peureulèe udép nyoe keucewa, haraplah ata bak jaroe gob. Ha, ya hana, ya. Ka taharap ka meudib, ideh taharap keu geutanyoe. Igob peunteng hai tan keu geutanyoe. Igob ineuk cok bak geutanyoe laén. Itu nyang taharap bak jih. Ha, nyan bèk. Pakon meunyoe tanyoe taharap peue nyang na bak gob, tahawa, tagalak, fasta'jilu dzulla, maka engkau segerakan akan kehinaan. Nyan tanyoe akan hina bak pandangan jih. Meunyoe iteupeue mantong tanyoe tagalak atak bak jaroe jih, pasti geutanyoe dipandang rendah. Tahe, teuta-eu ata bak jih. Hawa that jeuet tanyoe beulagée jih. Nyan langsong geutanyoe hana yum. I donya kon hina teuh. Nyan ineuk peusombong droe nyang keu geutanyoe. Ha, ineuk peubangga droe keu geutanyoe, ineuk peuleumah ata na bak jih nyang keu bak geutanyoe. Akhir jih, tanyoe menjadi rendah. Hina, hilang harga diri. Meunyoe hana hawa, hina. Hana galak teuh pih. Hana taharap pih. Ha. Cit bék ka, sabab watée ka tamak timoh sikap, cara berbicara geutanyoe nyang membuat tanyoe hina. Sikap dan perilaku geutanyoe membuat tanyoe rendah dalam pandangan. Wala tanalul gharda, dan tidak engkau capai akan maksud. Nyang na keuhinaan, tapi keinginan han tercapai. Apabila geutanyoe tagalak peue nyang na bak jaroe ureuëng laén, tagalak ata nyang bak ureuëng laén. Nyan bék tagalak, bék taharap, bék na lam até. Nyan ban. Nyang ka gaya aju. Ha. Kon masalah usaha keudroe, usaha keudroe aju. Ha. Ata gob bék galak teuh, bri bantu keu geutanyoe, bri jok keu geutanyoe. Ata gob, ata gob ju. Geutanyoe meunyoe hawa tamita keudroe teuh. Ha. Dan tanyoe hana pernah bahagia teuh tadapati sesuatu kon hasil usaha droe. Merasa hina apabila tadapati sesuatu karena dibantu lé ureuëng laén. Nyang ubé buet tanyoe kon droe tanyoe. Nyoe tumbon-tumbon ié keu kon tumbon asoe. Keu asoe hai ata gob bi, keu ta usaha keudroe. Teubeurangkat soe jeuet lagée manok potong. Keu ata keumireuh keudroe. Ya? Meusti meudawa manok potong peugah tumbon that lôn, peue tumbon kah, kah manok potong. Ilôn ada lagée nyoe, ku ilôn ata ku kireuh keudroe ku. Badan-badan meuri teuga keudeh keumireuh. Manok potong mana na? Ya. Wala ta'lu alaihim takabburan listighna'ika anhum, dan jangan engkau meninggikan diri di atas mereka karena takabur, karena terkayamu daripada mereka itu. Di saat geutanyoe hana peureulée keu ureuëng laén, nyang hana bak ureuëng laén na bak geutanyoe, dan geutanyoe hana butuh bantuan ureuëng laén. Nyan kondisi geutanyoe meulebihi ureuëng laén. Di saat lagée nyan, tanyoe bék meurasa droe teuh tinggi. Tapeuteukabur droe ateueh ureuëng laén kareuna meuri hana tapeureulée sapeue bak jih. Hana taharab sapeue bak jih. Pakon mandum na bak droe teuh. Bék cit teukabur. Ha, meuharab bak ureuëng laén bék di saat hana bak droe. Di saat na bak droe, hana bak gob, bék sombong. Ha, nyan nyang geuyue. Ha. Pakon meunan, "Fa innallaha yulji'uka ilaihim uqubatan ala takabbur bil izharil istighna." Karena Allah akan mencampakkan akan kamu kepada mereka itu karena siksaan di ateueh teukabur deungon peulahé teukaya. Di saat tanyoe sombong, teukabur, takalon ureuëng nyang di bawah geutanyoe, takalon ureuëng na harta, takalon ureuëng nyang yub tanyoe, teukabur, ureuëng hana peureulée keu jih. Hayeue lom. Ha, hana meuhajat pih keu jih, keupeue jih, soe jih nyan. Ha, sehingga tanyoe sombong terhadap ureuëng nyan, han tahargai ureuëng nyan. Deungon keulebihan geutanyoe karena hana meuhajat keu ureuëng nyan. Nyan Allah singoh geugiring geutanyoe hana pat tahindari. Sehingga geutiek lam saboh keuadaan tanyoe peureulée keu ureuëng nyan. Geurobah teuh. Sehingga akan peureulée keu ureuëng nyan. Ha, geubalek, neubalek kondisi lé Allah. Uroe nyoe jeuet tapeuhina ureuëng nyan, preh Allah neubalek geupeuhebat ureuëng nyang peuhina tanyoe, singoh tanyoe meuhajat keu ureuëng nyan. Ha, sehingga neupeulaku ata nyan lé Allah ateueh geutanyoe karena balasan di ateueh keusombongan tanyoe. Di saat tanyoe hebat, sombong di ateueh ureuëng nyang di bawah geutanyoe, iban bèk sombong. Nah, karena nyan mandum ata Allah. Preh nyan, mubalek kondisi. Ha. Karena Allah pun peugah lam Al-Quran, "Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Ha, saat masa nyan neugiring lé Allah antar manusia. Ha, kadang ureuëng nyoe, uroe nyoe neupeuhebat ureuëng nyoe, neupeureundah ureuëng jéh, teungoh neubalek lé Allah. Nyan mandum takdir Allah, ndak perlu sombong, ndak perlu. Ka. Nyan ingat mandum, peubuet ju nyan. Hai bèk-bèk pun tapaksa-paksa ju ilèe. Tajaga droe teuh kan. Hindari, bèk sombong, bèk merasa diri hina, bèk mengharap bak ureuëng laén. Itu nyang baru hana taharap, teuka beungèh tu. Hana kupu-kupu, padahai ka beungèh, ka beungèh, sabab hai bi. Ya. Ha, nyang keu kondisi normal lagèe nyan di. Gèt-gèt ngon ureuëng nyan, tapi hana mengharap, baik-baik, tapi hana menggantung. Ngon ureuëng nyan, sabe meureumpok, tapi hana membebani sapeue pih. Peue nyang teukeudi lé Allah teujadi. Lagèe nyan mantong. Ka. Nyan sikap lam udép nyan. Nyan yue lam agama, dan mandum nyan keubeuruntungan droe, keu keupeuntengan agama, keupeuntengan tanyoe nyan, nyan keu gèt tanyoe. Lagèe persis dokto yue pajoh ubat, kon geupuléh dokto, geupuléh droe teuh. Meunan cit agama, geupeugah lagèe nyoe, nyoe mandum untuk kebaikan diri sendiri. Bèk tapike ngon pikeran jahé droe teuh. Droe han cocok meunan. Nyoe han cocok, geulu milai droe keudroe teuh cit. "Wa idza sa'alta akhan minhum hajatan faqadaha fahuwa akhun mustafadun. Wa in lam yaqdi fala tu'atibhu fayasiru aduwan tatulu alaika muqasatuhu." Dan apabila engkau meminta akan saudara, seorang saudara daripada mereka itu manusia, ureuëng Islam, akan saboh hajat, maka tunai akannya, maka dianya itu saudara yang bermanfaat. Ha, yang memberi manfaat. Dan jika tidak ditunai, maka jangan kau cela akannya. Maka jadi ia itu musuh yang panjang atasmu oleh perlawanannya. Teukeudi na cit tameulakèe. Talakèe bak jih. Watèe talakèe bantu. Kai bantu tu. Item ban, berarti itu teman yang baik, bermanfaat, nyan bersyukurlah. Tanyoe berbuat baik cit keu jih, karena jih ka berbuat baik keu tanyoe. Karena meunyoe hana tabalas kebaikan, tanyoe hana bersyukur. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Soe nyang hana bersyukur kepada manusia, nyan hana bersyukur keu Allah. Di saat manusia berbuat baik kepada geutanyoe, lakukan kebalikan jih, yaitu balas kebaikan. Pakon tabalas kebaikan? Karena neuyue lé Allah, beukarena Allah. Karena meunyoe hana tabalas berbuat baik, nyan hana bersyukur keu manusia. Hana bersyukur keu manusia, nyan sama deungon hana bersyukur keu Allah. Meunyoe hana bersyukur keu Allah, peue? "Inna azabi lasyadid." Azab lôn peudeh. Maka geutanyoe hana berbuat baik keu ureuëng nyang berbuat baik keu geutanyoe, tunggu azab ujungnya. Tunggu malapetaka. Hana berterima kasih keu ureuëng nyang berbuat baik keu geutanyoe. Talupakan. Hana deuh kebaikan geuhnyan, sehingga han tabalas deungon kebaikan. Nyan sama hana bersyukur keu Allah, nyan nasib hana geuh keu. Tunggu waktunya. Karena Allah peugah, "Wala in syakartum la azidannakum, wala in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe bersyukur, lôn tamah. Hana bersyukur, azab lôn peudeh. Bersyukur keu soe? Keu Allah. Tapi meunyoe ureuëng tanyoe han bersyukur keu manusia nyang berbuat baik, maka sama deungon hana bersyukur keu Allah. Keu Allah. Nyan ban. Ha, maka meunyoe talakée, tamohon sesuatu, ipeutrok hajat geutanyoe, nyan berarti teman yang baik, yang bermanfaat. Meunyoe hana ipeutrok, fala tu'atibhu, jangan engkau cela, bék keucewa. Ha, berarti hana geupeutrok, watée lakée hana bantu. Nyan bék teupéh até, bék weueh até, dan bék tacela. Ha, bék meunan alasan jih gét, tanyoe gét keu jih, jih hana gét keu tanyoe, hana tinggai. Kiban tanyoe keu jih. Macam-macam nyan ka, kamoe nyan ka cela keu. Kamoe tapeugah gét keu tanyoe brok jih. Tapeugah keu tanyoe berbuat baik, jih hana mau berbuat, nyan ka jitamong mulai tanyoe tamong lam meucela. Fala tu'atibhu, jangan cela, biasa mantong. Ha, dingin mantong até. Allah hana teukeudi, mungkin hana jroh meunan bak Allah, leubeh jroh lagée nyan bak Allah. Kan? Ha, beumeunan mantong, até tanyoe dingin mantong. Fala tu'atibhu, bék gata cela. Pakon bék tacela, fayasiru aduwan tatulu alaika muqasatuhu. Meunyoe ka tacela, maka jadi ia jadi musuh. Nyan pasti ka jeuet keu musoh, kan? Hai ka bri gian damé ta-eu, kheun ka takheun beurangkapeue, man ka takheun beurangkapeue, ka tamusuh. Ka tamusuh, watée jeuet keu musoh pu. Fatatulu alaika muqasatu. Maka panjang di atasmu melawannya. Nyan meusambong katanya. Akan hék le that risiko. Nyan ka tacela jih. Watée tacela, teuntée bak soe tacela. Tamita ureuëng kan? Mita ureuëng curhat. Bah, bah. Jadi ini, nyang deungoe nyan pi dukung sit jih. Nyoe keuh, adak ngon droe pi lagée nyan jih. Itamah lom. Tapi keu ka ngon, meulikot tanyoe ijak aju keudeh. Ka ipeugah. Ka? Ka ipeugah ata geutanyoe peue? Man ka ibalah ideh. Icok imé keunoe, nyan ka posisi namimah jih. Ya, ka namimah. Ideh imé keunoe, inoe mé keudeh. Nyan inoe su'um apui-apui, apui-apui, ideh pi apui-apui kan. Habéh ata nyan singoh ka trok bak ureuëng laén lom. Ha, na ureuëng dua droe geudeungoe. Sidroe ka geuteumé peugah bak geutanyoe, kan? Ureuëng sidroe teuk gohlom meurumpok ngon geutanyoe, hana geuteumé peugah. Ka lheueh ceurita lé ureuëng nyoe. Nyang ka panyang lom. Ka lheueh habéh ceurita nyan, ka meusambong ceurita laén. Dudoe ka trok ureuëng awai jih, ka ulang ata awai lom, ka su'um lom geutanyoe. Padahai ata sat lom. Padahai ka lheueh tadeungoe, ka tuwoe, ka puléh su'um. Dudoe ka yak gisa, yak ulang lom, yak peudit, yak peudit sigoe teuk. Yak peusegar lom, ka su'um lom geutanyoe. Ya kan? Nyan hana tathèe teu urat-urat kunoe, kata ya ka hi, taju hana got. Nyan hana tathèe teu. Udeb beurigén gadôh keubahgiaan, beurigén keunoe, beurigén keudeh, su'um keunoe, su'um keudeh. Kan? Nyan tabeuek-beuek uroe Minggu tuwoe teuh mandum. Kan nyan meudeh kan tabahas tabeuek uroe nyang kiban lé, nyan na teumé bahas, ureuëng laén tabahas. Nyoe su'um teuh. Nah, icungke nyoe, icungke jih, macam-macam tu. Nyang meunan? Kok peungalama enggak? Maka peugah bék cela. Sabab nyan bah panyang cerita lé nyan tu. Menyelesaikan bermusuhan itu panjang ceritanya. Cerita bersambung. Jadi, bersambung. Geutanyoe laén nyang peureulée tuwoe teutap bahas. Sehingga kadang manok-manok deuk tuwoe tapi empeuen. Tuwoe tu, padahai ka ulée teuka su'um, teuka sijih, kaya coh tengok. Ha, ban. Ka. Kabéh nyata nyan. Nyan cok ju keusimpulan. Karap meuninggai teuh, peugöt ju akai keudeh-keudeh. Wala tasytaghil biwa'zi man la tara fihi makhailul qabul. Fala yasma'u minka wa yu'adika. Dan jangan engkau sibukkan diri dengan menasehati orang yang tidak engkau lihat padanya akan khayalan-khayalan, kesan-kesan menerima, maka tidak mendengar daripadamu dan memusuhi akanmu. Lheueh nyan meunan cit watée tanaseuhat gob, tabi arahan keu gob, ya. Tapeubeutôi ureuëng nyang salah. Nyan meunyoe kira-kira hana iteurimong, taiem ju keudeh mantong. Ha, ilawan taeu, ilawan gét taiem ju keudeh, hana manfaat. Sabab meunyoe biet dan naseuhat, kon diikuti naseuhat geutanyoe, itamah musuhi geutanyoe. Lé nyan itamah peugah keu geutanyoe, nyang bak peugah keu gob, irau geuh. Ya, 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 gét taiem ju keudeh. Ha. Bék tanaseuhat meunyoe kira-kira han ituri. Ha, teungoh ilawan bék tanaseuhat, wah meunan keudeh. Tapreh watée item teurimong. Lalu ka teuka göt jeurahai nyan, ka itanyong kiban lé cara na tom tajo piléh nyan jeuet teurimong. Nyoe teungoh ibeudôh ineuk lawan ka keuh wah meunan keudeh. Bék tanaseuhat. Jadi keu mandum ureuëng tanaseuhat itu. Ha, ilawan dimusuhi. Ha, pertama hai deungoe, nyang keudua dimusuh. Ada dia peugah meuiteupue tan tapi beungéh ilong. Ha. Wal yakun wa'zuka irdan, dan adalah nasihatmu, pengajaranmu itu sindiran, bék langsung tembak langsung. Ha? Ngon haba sindé-sindé, bék gasa-gasa that, ha, bék bulat-bulat, bék Bagi ureuëng magun, beulangong-beulangong aju keunong keu jamé. Peuleupi ilée bacut, boh lam cipé ilée barat. Nyang barô jok keu ureuëng. Bék bulat-bulat meunan, peue teubiet dan naseuhat takheun keu gob. Naseuhat, meupakai meutete keu ureuëng jih. Hei, ureuëng deungoe ka meutamah gob, meutamah seuuem geuh. Ha, jadi, karena tembak langsung kana. Ha, wasir salan ga, lheueh nyan lepas min ghairi tansisin, daripada tidak menjelaskan tansis, tansis tatunyok ureuëng, menentukan ureuëng. Ha, tansis ala syakhsin, daripada tidak menentukan atas seseorang. Bék tapeugah langsung keu ureuëng nyan aju. Nyang ikah meunan, bék. Ikah bék meunoe, ikah meudeh. Ijih ka ideungoe tanyoe, malée keu ureuëng jih. He, peugah keudroe. Iban cit istirsalan, beulepas. Keujeuet Nabi watée geuteupeue sahabat berbuat salah, habéh geuma bala bék komen, pakon kawöm nyoe peugah meunoe. Hana geupeutunyok ureuëng, baik geuturi ureuëng. Ha, tidak menjatuhkan, beutôi-beutôi memperbaiki. Nyoe tunyok ureuëng itu permusuhan, bukan menasihati, alasan lagée menasihati. Padahai kon hawa keuneuk trom gob, man ngon bahasa nasihat. Ha, bah. Han geubi kalau menasihati, jangan tunjukkan siapa orangnya. Ha. Wa mahma ra'aita minhum karamatan wa khairan fasykurillah. Dan kapan-kapan engkau lihat daripada mereka itu akan kemuliaan dan kebaikan, maka bersyukur olehmu akan Allah alladzi sakhkhara lahum laka, yang menundukkan ia Allah akan mereka itu bagimu. Wasta'id billah ay yakilaka ilaihim, dan berlindung bahwa menyerahkan ia Allah akan kamu kepada mereka itu. Kapan mantong tadapati ilakukan kebaikan keu geutanyoe lé ureuëng laén, lé syedara geutanyoe boh ngon siapa pun, ka ilakukan kebaikan keu geutanyoe. Nyan watée lagée nyan pakiban sikap tanyoe. Bersyukur keu Allah. Ha, alhamdulillah. Alhamdulillah bahwa nyan kebaikan Allah nyang neutakdir lé geutanyoe. Cuman lewat jaroe manusia. Beudeuh nyan kebaikan Allah. Allah yang berbuat baik sebenarnya. Ha. Nyang ka geuteukeudi ureuëng nyan, ka geugrak ureuëng nyan untuk berbuat baik. Meunyoe hana neugrak lé Allah, ureuëng nyan han kan bersikap baik keu geutanyoe. Han akan melakukan kebaikan tanpa takdir dari Allah. Nyan mandum dari Allah. Nyan beudeuh sehingga tanyoe bersyukur keu Allah. Ka tanyoe kheun alhamdulillah. Keupeue takheun alhamdulillah? Bék bak lidah mantong. Timoh rasa syukur karena deuh nyan kebaikan dari Allah. Óh lheueh nyan tameulindong bak Allah. Bék sampai urusan geutanyoe neuseurah bak ureuëng nyan. Bék geutanyoe tergantung ngon ureuëng nyan. Walaupun ureuëng nyan ka berbuat baik, tapi até geutanyoe bék meugantung bak ureuëng nyan. Teutap meugantung bak Allah. Sabab meunyoe ka seurah bak ureuëng nyan, neuleupah dari Allah, tanggong jaweueb Allah, nyan ka beurmasalah tanyoe. Wa idza balaghaka anhum ghibatun. Ha. Au ra'aita minhum syarran, au asabaka minhum ma yasu'uka, fakil amrahum ilallah wasta'id billah min syarrihim. Dan kapan-kapan engkau lihat daripada, kadang apabila sampai akan kamu dari mereka akan upat, ghibah, atau engkau lihat daripada mereka itu akan kejahatan, atau menimpa akan kamu dari mereka sesuatu yang menyakitimu, menyusahkan, maka serahkan urusan mereka kepada Allah dan berlindung dengan Allah daripada kejahatan mereka itu. Geuri tanyoe ka trok geutanyoe beurita jih diupat tanyoe. Ipeugah keu geutanyoe sesuatu nyang menyakiti. Ha, ka trok, trok bak geutanyoe. Ha. Atau dilakukan sesuatu yang jahat, tidak baik terhadap geutanyoe. Na sikap-sikap nyang hana gét keu geutanyoe ilakukan. Apapun bentuk jih. Atau tanyoe musibah menimpa disebabkan ureuëng nyan. Teutimpa musibah, kegagalan dan kehancuran tanyoe gara-gara perilaku ureuëng laén. Nyan watée lagée nyan pakiban tanyoe beusikap nyang beutôi, nyang geuyue lam agama. Pertama, serahkan urusan ureuëng nyan keu Allah, serah bak Droeneuh Allah. Ha, ka kiban huköm lé Droeneuh, ya Allah. Hana peue tajak peuhék droe, tajak beudôh, tajak bala, tajak imbangi. Seurah mantong bak Allah. Ha, tateugeudi jih singoh keunong bala, bék meuseubab ngon jaroe geutanyoe. Bék meuseubab ngon buet geuta, bék sampai na dosa-dosa geutanyoe apabila teujadi malapetaka keu jih. Seurah mantong bak Allah. Kiban na toh lé Allah. Nyang di bahasa Aceh keu na droe ngon Allah. Nyan beubeutôi na droe ngon Allah, makna jih seurah keu Allah. Hai kai kheun keu kah hana peue bai kheun keudeh na droe ngon Allah. Nyan bék babah mantong, lam até beurigén. Hana sih. Seurah keudeh urusan uroh Allah, bék ta uroh tanyoe maksud jih. Ha. Bék ta uroh tanyoe keu payah tamé jarum tajak cop babah ai. Ha? Atau tamé klip dak klip babah ai. Asyik dak klip. Hana, sai nyan mantong udeb lidah ya. Hantai teubiet su wi. Hai piôh ha. Hantai piôh keudroe si piôh. Ha, jadi bék tapeuhék droe tanyoe. Tajak uroh ata nyan. Kiban cit serahkan kepada Allah. Seurah bak Droeneuh Allah, kiban huköm Droeneuh Allah. Ha. Lheueh nyan, tameulindong deungon Allah daripada keujahatan mereka. Jadi, tayue lindungi droe teuh bak Allah. Ya Allah, neupeulindong droe. Bék sampai hék geutanyoe tajak bela diri deungon cara-cara nyang salah. Ha, hana peue tapeuhék droe tajak bela diri tadi. Tameulindong mantong bak Allah. Ha, meunyoe nyan jeuet keujahatan, neupeulindong lôn, ya Allah. Meunyoe lôn na salah, neupeuampon dosa lôn, ya Allah. Ya Allah, keudeh neutangani lé Allah ju keudeh mantong. Ha, nyang meunan ureuëng meuiman. Ideh hai teuh ya teutrép that. Meubagah buet droe taju, beujeuet tabeudôh aju, teungoh malam aju tajak ju rumoh ai. Ha, meunyoe gohlom tabalah hana teungeut teuh. Nyan akai nyang kana, hana payah meurunoe nyan. Nyoe nyang payah yue meurunoe nyoe peugah. Peureulée tabeuet tameurunoe tanyoe. Ha? Ha, ya jih ureuëng kasoe jeuet ai. Meunyoe peugah, tapeugah nyan untuk bék meutamah dosa ureuëng nyan jeuet. Ha, meunyoe peugah nyan kareuna hana teungeut teuh taéh, nyan éh ju keudeh mantong. Ha, tanyoe bukon peue niat, peue tujuan. Ha. Tanyoe beulajarlah, udeb lam donya nyoe beulajar dikheun lé gob, beulajar dijatuhkan lé gob. Meurunoe nyan. Seubeuna jih peundidikan akhlak phon mulai dari ubeut ata nyan. Peurunoe keu aneuk miet, nyoe singoh ikah kamoe noe udeb keu bék beurigén. Ha. Maka yue peurunoe akhlak. Sabab meunyoe hana akhlak nyang han paih, han bereh. Ha. Sabab mandum geutanyoe mampu tahadapi kehidupan harus fondasi jih akhlak. Karena kehidupan nyoe kon lagée geutanyoe harab, ureuëng laén kon lagée geutanyoe harab. Jangan keu ureuëng laén, aneuk teuh kon lagée geutanyoe harab. Ha. Lakoe teuh tanyoe ureueng inong kon lagèe geutanyoe harab. Rumoh pih kon lagèe geuharab lakoe. Ngon pih kon lagèe geutanyoe harab. Ha. Uroe nyoe gèt singoh hana gèt. Uroe nyoe iberbuat baik, singoh hana iberbuat baik. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe seumangat taberbuat baik, singoh ka bosan teuh. Naik tu, karena perasaan nyan, maka peureulèe woe keu garéh ileumèe. Kiban nyang beutôi bak ileumèe. Hai, ka peugah mak nyoe, cinta mati peugah. Ha, lôn dak pajoh ngon batèe pih jeuet, hai cinta that. Nyan cinta sabe-sabe nyan. Hana si jih nyang ék treun ata nyan. Kan? Teuék hana puléh keudeh, teuék treun teutohot aleh. Kan? Tetapi, meunyoe na fondasi akhlak, tetap bertahan lagèe garéh akhlak, apapun kondisi. Toh nyang jeuet bak agama tabubuet, toh nyang hana jeuet hana bubuet. Meunyoe taukur bak perasaan, perasaan nyan berubah-berubah. Maka ukuran jih ileumèe, keu ileumèe kiban lagèe nyang beutôi. Soe nyang ék ikuti adalah ureueng nyang na akhlak, ék ikuti ileumèe. Meunyoe hana akhlak, ék ikuti ileumèe. Atau hana ileumèe akhlak. Ha, maka nyoe keu geupeurunoe watèe nyoe. Jadi ukuran jih kon perasaan, perasaan jih berubah-berubah. Ha. Beutôi tanyoe taseumbahyang. Nyoe tapreh perasaan, watèe beuoh hana taseumbahyang. Tajeumot mantong. Tapreh teumangat tumon bu mantong. Tetapi meunyoe ka ngon istiqamah, sikap akhlak, apapun kondisi tetap bersikap baik. Oh, teungoh mot, teungoh hana, tetap bersikap baik. Itulah akhlak. Boh. Ha, maka peureulèe akhlak. Nyang keu ureueng hana akhlak, han jitamat haba. Ha, ureueng nyoe meunoe, teungoh meunoe, teungoh perasaan meunan, singoh balek perasaan, laén lom haba geuh. Tapi meunyoe ureueng na akhlak, tetap mampu menjaga komitmen istiqamah. Ha. Ka. Ha. Wala tusyghil nafsaka bil mukafaah. Ya, apabila bunoe keu mantong meusangkot tabunoe. Diupat tanyoe, ilakukan keujahatan terhadap geutanyoe. Nyan peue ideh bunoe geuyue, serahkan urusan pada Allah. Oh, nyan berlindung dari Allah, dari keujahatan ureueng. Keudeh bak Allah jih mantong. Tanyoe ureueng meuiman gampang. Na konsep keudeh meulindung bak Allah nyan leubeh aman. Ha, tanyoe akan selalu terlindung. Lheueh nyan, jangan engkau sibukkan dirimu dengan membalas. Bèk tapeusabe pu. Ikheun keu tanyoe takheun keu jih. Peubuet jeuet keu tanyoe tabalah keu jih. Nyan kheun mukafaah sabe. Tapeusabe pu basa Aceh, peusabe pu. Tapeusabe pu. Tacot tadong tabalah. Nyan meunyoe meunan, fayazidud darar, maka meutamah meularat. Ijih pih tamah keu tanyoe, itanyoe pih tatamah keu jih, na tamah sabe-sabe. Ha, habéh ya? Habéh-habéh. Ulèe sakét sabe. Kiban cit? Koh yu. Ha, gob peugah keu tanyoe, hana peue. Nyang bèk tanyoe peubuet brok keu gob. Oh, gob peubuet brok keu tanyoe, hana peue-peue. Yang penting jaga diri. Tanyoe selalu bersikap baik. Anggap wajarlah ureueng laén bersikap jahat keu tanyoe. Boh ngon lidah, boh ngon sikap. Nyan keuh akhlak. Meunan-meunan jih mantong. Hana, kan hana hék kan? Na payah jak bloe minyeuk beuék tanyan. Ya, Honda keu payah tabloe minyeuk lé beungoh udép. Udép akai nyan ka hana peue-peue. Taubah jih mantong. Ha, brat-brat. Hai tem, hai tem. Tapeutem-peutem laju. Ha, bèk-bèk ék ju ilèe. Wa yadhi'ul umur bi syughlihi, dan sia-sia umur dengan kesibukannya. Habéh umu mantong tabalah-balah ata nyan. Habéh umu teuh. Habéh watèe, habéh umu. Ha, nyan urusan. Meugantoe-gantoe ureueng, ureueng nyoe beungèh ngon ureueng nyoe, ka tabalah ureueng nyoe, singoh ipeubuet brok lé ureueng jéh, ka tabalah ngon ureueng jéh, pulom leupah jai, pulom uroe nyoe ngon ata nyan. Ngape ka lé, i-share lé ya. Padahai kalau dum ikheun keu gob keudroe, ka ipike takheun keu geutanyoe sabab tanyoe beungèh ngon jih. Nyan ka ikheun keudroe kulom, ka su'um lom, dia ngon peue tabalah. Habéh watée na mupu pih. Hilang kebahagiaan dan kenyamanan udeb tu. Ha, peureumeun jua nyan. Wala taqul lahum lima lam ta'rifu maudhi'i, dan jangan engkau kata bagi mereka itu, engkau tidak kenal akan posisiku. Ha, watée meusigoe hana ipeubuet gét keu geutanyoe, hana ihargai geutanyoe, ipeubuet brok geutanyoe, tapeugah hana ituri lôn, jih pike lôn soe. Pike lôn gaji. Nyan ka peusombong droe wajôh inan kan. Kutusoe jih. Jih tusoe lôn. Ya, nyan bék, ya. Hana peureulée si puhan dari kutusoe bah. Mandum tatusoe ureuëng. Phon bak ié nyi lheueh nyan jeuet keu bangke, antara nyan raga ék. Turi kan keu peugah Saidina Ali kan. Kan keu peugah mandum turi. Turi soe lôn turi. Ujong jeuet keu bangke. Phon bak ié nyi. Antara ié nyi ngon bangke, mé-mé ék. Di ék lam pruet. Baru beureuséh watée jeuet keu peunghuni syurga. Peue ka hayeue that mah. Biasa mantong. Jadi, bék la taqul lahum lam ta'rifu maudhi'i. Bék peugah, ka hana katuri lôn, hana katusoe lôn, pike lôn soe, keunan bahasa nyan sombong. Ha, engkeuh nyan bék. Ha. Mandum taturi. Wa'taqid annaka law istahqaita dzalika la ja'alallahu laka maudhi'an fi qulubihim. Dan yakinkan olehmu, bahwa kamu, jikalau kamu hindari akan demikian, sungguh neujadi oleh Allah bagimu akan tempat dalam segala hati mereka itu. Fallahul muhabbibu, Allah yang menyintakan, wal mubghidu, dan membencikan kepada segala hati. Tanyoe tayakini bahwa tateugeudi geutanyoe hana tapeurayeuk-rayeuk droe teuh, hana tapeugah rayeuk droe teuh. Tayakini mantong, Allah lah nyang posisikan geutanyoe lam até manusia. Tanyoe beurharga atawa hana beurharga, nyan mandum dari sentuhan kudrah dan iradah Allah lam até. Adak tapeuhayeue that droe, tapeugah droe teuhebat. Meunyoe hamé ieu, hamé ieu teuh cit. Tanyoe teutap lagée droe teuh cit. Adak tapeugah droe teuh rayeuk, igoe hana cit. Rayeuk bak droe mantong. Hana itu solong. Ureuëng laén mé ieu teutap. Tapeuhebat keudeh droe teuh. Ureuëng laén hina ipandang tanyoe. Karena nyan persoalan rasa di hati nyang neutakdir lé Allah. Ha, ureuëng seunang keu geutanyoe karena takdir Allah. Ureuëng benci keu geutanyoe juga karena takdir Allah. Iji pih tanyoe pakai kah benci that keu lôn, iji pih hana tukon nyan, bai rok benci rumah ku keu jih. Memang geutik lé Allah kan. Jadi peue lé na masalah dua, hana masalah sapeue, si amai ku ui. Ha. Maka memang kan teukeudi lé Allah. Jadi hana peue hék tapeurayeuk-rayeuk droe tadi bak ureuëng. Tapeuleumah-peuleumah droe solong, ya, peuleumah. Ha, teutap gesa teuh. Tanyoe hék teukeudi tasuk bajée sik lagak-lagak, ingat mi u that. Ya? Tabloe meuhai-meuhai keudeh, ipike murah di, hana iteupeue yum pi ureuëng. Kan? Ha. Itu nyang tapike kalau kok hayeue droe, kata dia nyang kiban hayeue. Oh, mana kuteupeue. Nah, kakalan si je. Hana si hana iteupeue si. Ha. Tanyoe hék teumantong mupu tan. Nyoe thon kai eu teuh droe keumandum. Ingat mi peureumeun tan sibok keudroe. Nan neukalon si jeh bunoe. Hana. Kan sibok hana mupu tanyoe. Ya kan? Kan meunan? Salah lôn peugah. Hék mantong. Karena mandum, yu'izzu may yasha wa yudhillu may yasha. Neupeuhebat lé Allah, neupeumeugah soe nyang neukeundak lé Allah, neupeuhina soe nyang neukeundak lé Allah. Mandum ka lheueh na ideh bak Allah. Ukeue meudan Muhammadiyah ka teulat. Wa kun fihim sami'an lihaqqihim asammu an batilihim. Asamma an batilihim. Dan adalah kamu pada mereka itu yang mendengar bagi yang hak mereka itu, lagi yang tuli daripada batil mereka itu. Di saat tanyoe berada di kalangan manusia, di dalam pergaulan, tadeungar mantong peue nyang baik-baik, nyang benar-benar. Di saat jih berbicara nyang baik, tanyoe jadi pendengar. Di saat jih berbicara nyang benar, tanyoe jadi pendengar. Di saat jih berbicara nyang batil, tanyoe menjadi tuli. Bék tadeungoe. Bék tapeuturot. Tapeumeukleh, jadi pakai filter itu. Di saat dia baik, na tanyoe inan. Di saat jih hana bersikap baik, teungoh berbuat jahat, tanyoe hana pendukung, tanyoe menjauh. Tapi peugah nyang beutôi-beutôi, tadeungoe. Peugah nyang gét-gét, tadeungoe. Watée ka irobah judul meupat, tôp punyueng. Peugah pulé. Nyang mana ni? Nathiqan bihaqqihim, berbicara dengan hak mereka itu, samutan an batilihim, diam daripada batil mereka itu. Oleh nyan, di saat tanyoe berbicara, berbicara tentang yang baik-baik ngon ureuëng nyan, terhadap ureuëng nyan. Tabicara tentang yang beruntung ureuëng nyan, yang kebaikan keu ureuëng nyan. Di saat na ureuëng berbicara tentang kebatilan, tanyoe diam. Tanyoe ndak pernah berbicara tentang keburukan orang lain. Tanyoe hana pernah berbicara yang merugikan orang lain. Bék nyan diam mantong. Meunyoe keuneuk bicara, bicaralah yang baik-baik. Meunan cit, meunyoe awaknyan, watée awaknyan bicara, watée nyang baik, tadeungoe, watée hana baik, tuli. Teuntang nyang berbicara, yang baik-baik, nyan jadi pembicara, yang kebaikan keu gob, yang brok-brok keu gob, tanyoe menjadi bisu. Bisu mantong. Lagée ureuëng bisu ju. Ka. Wahzur suhbata aktsarin nas. Dan takut olehmu bersahabat kebanyakan manusia. Jadi umum manusia nyoe berhati-hati bergaul. Nyoe jeuet tahindari, jangan bergaul. Bék le that ureuëng menjadi sahabat. Oh, kalau kenal, ka keuh kenal mantong. Tapi bék jadi sahabat nyan di ateueh kenalan. Ya, saling berbuat baik, lebih intim daripada kenalan nyang geupeugah hak sahabat. Kali deh likot. Jadi, dalam menjadikan sahabat, nyan bék le that. Karena hana ramé ureuëng nyang beutôi-beutôi layak jadi sahabat. Hana ramé ureuëng nyan. Karena meunyoe salah ureuëng awai bersahabat, dudoe jeuet keu musoh. Leubeh gét hana sahabat, hana jeuet keu musoh. Gara-gara bersahabat berubah jadi musoh. Seandai jih hana toe, jeuet keu musoh. Gara-gara ka brat toe, ka jeuet keu musoh. Pakon? Karena han sép baik jih. Maka geupeugah, yue kuatir, bék galak that berteman. Siapa saja nyang bék, harus filter. Nyoe berteman siapa saja akan banyak musuh ujong jih. Oh, kadang-kadang tasaba tanyoe, tasaba jih. Kadang droe teuh tasaba. Fa innahum la yaqbiluna asrah. Karena mereka kebanyakan manusia tidak menerima ia akan tersalah. Geutanyoe terlanjur. Terlanjur geutanyoe. Kadang han sép tuwoe taberbuat nyang sepantas jih terhadap jih, atau uroe taberbuat sesuatu yang menyakiti jih. Khilaf tu. Roh kadang. Nyang kadang-kadang jih hai peumeu'ah, hai terima, tidak mau mengerti. Hai teumeureuti langsung keucewa keu geutanyoe. Nyan umum manusia. Bék ôk salah geutanyoe ka keucewa. Tidak mau mengerti. Wala yaghfiruna zillah, dan tidak memaafkan mereka itu akan kesalahan. Teukeudi salah niet ureuëng nyang item peumeu'ah, idendam tu. Diingat sabe-sabe, iulang sabe-sabe ata nyan. Nah, nyan manusia. Nyan kebanyakan manusia lagée nyan. Nyo. Tang untung kita lah. Wala yasturuna aurah, dan tidak menutup mereka itu akan aurah, sesuatu yang perlu tatutupi lé geutanyoe, awaknyan ibuka. Ibuka keaiban, ibuka kekurangan, itu umum manusia. Hai tem tu, teukeudi peugah brok gob keu geutanyoe, hai bela tu, itamah hana lom. Ha. Wa yuhasibuna 'alan naqir wal qitmir, dan menghitung mereka itu di atas yang kecil dan besar. Meukôb brat mito. Ubé ôk itong. Nyang rayeuk pih diitong, nyang ubeut pih diitong. Terlalu menghitung, seakan-akan jih terlalu berbuat baik keu geutanyoe. Ha. Kôb tingat até peubuet gét keu geutanyoe. Nyoe nyang baik, baik jih, nyang ubeut pih diitong, peulom nyang rayeuk. Meunyoe nyang brok keu geutanyoe, jangankan nyang rayeuk, nyang ubeut pih itong cit. Han tuwoe-tuwoe. Ya? Tapi nyoe keubaikan, itu. Nyang meunan? Akai tanyoe nyang kana ka lagèe nyan. Ci até peubuet brok keu geutanyoe, kok gét tingat teuh. Kan? Até ikheun keu geutanyoe, meuleukab lam ulèe teuh. Meuleukab, ha, tuwoe-tuwoe. Ci tasurah kitab, lheueh tapeugah langsong tuwoe. Ya? Tapeurunoe zikir, lheueh tapeugah langsong ka tuwoe. Ci jih ikheun meudeh nyan gét keudeh tingat meureukam, meulabang lam ulèe. Ha, meunan cit keubaikan, keubaikan langsong tuwoe. Meunyoe keujahatan, tingat sabé-sabé. Wa yahsuduna 'alal qalil wal katsir, dan dengki mereka itu di atas sedikit dan banyak. Tadi-tadi nyang meurumpok nikmat nyang ubeut idengki, nikmat nyang rayeuk pih idengki. Rayeuk ngon ubeut asai tanyoe na nikmat jadi pendengki nyang umum manusia. Jadi, hindari, hana peureulèe galak that le, le ngon tadi, le sahabat. Yantasifun wala yansifun. Dia menuntut insaf, tapi dia tidak insaf. Makna jih peue? Tuntut gob beumeungerti perasaan jih, tapi jih tidak mau mengerti perasaan ureueng laén. Nyan umum manusia, nyang geutanyoe laju. Adak keu manusia keu geutanyoe. Nyoe keu manusia mandum, ha? Ha, umum jih lagèe nyan akai. Ya. Jadi, yantasifun, menuntut orang lain insaf, tetapi dia tidak, meunyoe gob diharap mengerti jih, tapi jih sulit mengerti ureueng laén. Ha. Arti jih, tainginkan ureueng laén punya perasaan terhadap geutanyoe, menjaga perasaan, tapi droe hana menjaga, hana teuingat. Ha, nyang keu le meunan manusia. Wa yu'akhiduna 'alal khata' wan nisyan, dan membalas atau menyiksa mereka itu, menghukum mereka itu di atas tersalah dan lupa, wala ya'fun, dan tidak memaaf mereka itu. Tadi keudeh tanyoe roh salah hana tasajak, atau tuwoe teuh, nyan hai peumaaf, teutap ibalah teuh. Ha, padahai hana tasajak, nyan umum sikap manusia. Ha. Maka watèe lagèe nyan peue teuma, taneuk pandang brok ureueng, kon meunan maksud jih. Pertama, geutanyoe bèk mengharap bak manusia dan bèk le that taberteman, karena, ha, berteman dengan manusia hanya menghabiskan waktu yang hana manfaat. Maka ipeugah teuh adab suhbah, meunyoe yue berteman ngon tho. Ka. Ha. Ya'irunal ikhwan 'alal ikhwan bin namimah wal buhtan. Mempermalukan mereka itu saudara di atas saudara dengan namimah dan kebohongan. Jadi, dengan bahasa bohong, dengan bahasa mè-mè baha, haba, ngon nyan peumalèe syedara ngon syedara. Syedara peumalèe ureueng nyoe ngon ureueng jih, peumalèe ureueng jih ngon ureueng jih, ngon lewat namimah. Haba tutoe keunoe mè haba keudeh, nyan buet. Cerita inoe mè keudeh, cerita ideh mè keudeh, sehingga menghancurkan kenyamanan ureueng laén. Nyan keuh nyan nyang le manusia. Fasuhbatuhum, fasuhbatu aktsarihim khusranun, wa qati'atuhum rujhanun. Maka bersahabat kebanyakan mereka itu, itu rugi, dan memutuskan persahabatan mereka itu, itu adalah kekuatan. Ya. Arti jih meunoe teuh, niet le, niet meuturi ngon banyak manusia nyan menguntungkan. Karena le kesibukan di dalam tanyoe berhubungan ngon manusia, le rugoe tu. Tem tamah ngon cit ngon tukang mupat nyang meutamah. Ha, tem tamah ngon cit ngon namimah nyang meutamah. Ha, ngon tukang peungeut geutanyoe meutamah. Makin meutamah ngon, meutamah le ureueng peungeut. Di hana ngon, hana ipeungeut teuh. Ha? Meutamah le ngon, meutamah le ureueng sakiti teuh. Jadi, hana manfaat. Keu ileumèe pih tan, keu donya tan, keu akhirat hana. Maka leubeh gèt berpikir yang menguntungkan diri mantong. Ha. Perbaiki agama teuh mantong. Berbuat baik mantong. Bék sibuk berteman nyang hana manfaat. Ha, karena berteman dengan ureuëng hana manfaat, meninggalkan, memutuskan pertemanan bukanlah sebuah kerugian. Hana rugoe. Hai tameungon hana manfaat, taputôh jeuet keu rugoe. Mana na rugoe? Hai na rugoe. Jeuet meunan. Pakat geuh meunan. Keu geuh nyan ju. In radau fazahiruhum al-malku. Jika rela mereka itu, maka zahir mereka itu al-milku. Milku pun basa-basi. Baik, meunyoe tateugedi awaknyan teungoh seunang keu geutanyoe, nyan nampakkan rasa seunang keu geutanyoe, tapi nyang ubé buet kon ubé buet that. Ha, deuh geudeh ié muka gét keu geutanyoe di saat seunang até, ié muka gét. Ha. Wa in sakhatu fabatinuhum al-hunuqu. Dan jika marah mereka itu, maka batin mereka itu, itu dengki. Ha, benci. Ha, watée rida, watée jih seunang até, gét cuma lahé. Batin gohlom teuntée gét cit. Tapi watée ka beungéh keu geutanyoe, nyan lam-lam até benci. Kon ié muka toe, trok u até. Tapi watée gét hana trok that u até. Watée brok u até lam lungkik tuleueng trok. Ha. Nyan nyang geutanyoe. Dan wala yu'manun, dan tidak diamankan kepada mereka itu pada kebencian mereka itu. Ha. Nyan di saat beungéh tanyoe hana aman, bahaya. Dengan segala cara dihancurkan tanyoe. Gadoh ubé na kebaikan. Ha, ipeujatoh. Nyan manusia geuh nyan. Ha. Wala yurjauna fi milkihim, dan tidak diharapkan pada baik, bukan basa-basi mereka itu. Di saat jih bersikap baik, bék sit taharap. Watée jih teungoh gét di ruméh ngon geutanyoe, nyan bék tagantung harapan, hana. Harapan untuk kebaikan keu geutanyoe, nyan hana peue taharap cit. Tapi watée jih beungéh, nyan preh, ipanco ireuloh teuh. Kecuali hana reuloh, hana reuloh keudroe. Nyang iloh-iloh teuh. Ya. Maka hana manfaat. Zahiruhum thiyabun wa batinuhum dhi'abun. Nampak zahir mereka itu, itu pakaian, tetapi batin mereka itu serigala. Ya, itu bajée lagak keudeh, meugosok keudeh, model keudeh, tapi yang dibalut di dalam serigala ibalut. Hati jih buas. Walaupun takalon gét dibungkôh. Ha, bungkôh memang lagak, di dalam bangké, di dalam binatang buas, beracun, berbahaya. Ka. Yaqta'una bizunun, memastikan mereka itu dengan sangkaan. Ha, peue nyang isangka nyan ipeupasti. Arti jih brok sangka jih nyan diponis, dipasti. Nyang isangka brok, nyan pasti brok. Ipeugah nyoe bukti dan sebagainya, yakin, meyakinkan. Begitulah manusia. Arti jih dengan zan-zan nyan jih memponis. Artinya diyakin, dipeuyakin. Karena manusia gagal akhlak. Ha. Wa yataghamazuna wara'aka bil uyun. Ha, dan meukeureuléng mereka itu di depan kamu dengan pandangan mata. Nyan watée meulikot iklek-klek mata keu dia. Taghamazun lagi isyarat tu, ha. Keu meukheng-kheng, he, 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 bak meulikot. Ha. Empat. Tak ada kaleng-kaleng keudroe, teman-teman. Wa yatarabbasuna bisadiqihim minal hasadi raibal manun. Ha. Dan menunggu mereka itu dengan teman mereka itu karena kedengkian akan keinginan binasa, raiba keraguan kebinasaan. Arti jih, keu ngon diharap beubinasa. Keu ngon, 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 tapi galak iburugoe. Ngon, ngon, tapi galak beuanco. Seunang. Hai, jih, ka pané na ka meuténg pané. Até, alhamdulillah. Ha. Seunang, cok. Ya, latih, cok. Jra keu peugah han patéh, lé peue peugah. Lé peue peugah, peugah han patéh. Ha, padahai ngon dua, mam pakai meunan tutoe. Ha. Teumeunumpak gét keudeh ngon ureueng jih beusikap baik keu tanyoe, tapi pakon meunan tutoe. Deuh seakan-akan ingin kehancuran bagi teman. Ha, keu meunan. Apa het? Bang nyoe tanyoe peugah meunoe, beudeuput jan deuh, nyoe han geubi taroh harap. Jangan mengharap. Begitulah kenyataan. Jadi, tanyoe realistis, teurimong keunyataan nyan. Cit lagèe nyan udép lam donya. Yahsuna alaikal asarat fi suhbatihi, menghitung mereka itu di atasmu akan segala macam kesalahan-kesalahan pada bersahabat mereka itu. Liwajihuka biha fi ghadbihim, supaya menghadap mereka itu, ha, menantang mereka itu akan kamu dengannya kesalahan saat marah mereka itu, wa wahsyatihim, dan saat liar mereka itu. Nyan watèe teungoh meungon, ubena keusalahan geutanyoe nyan ikubah mandum, tingat mandum. Ubena keukurangan geutanyoe ipeusapat lam até, han tuwö. Watèe beungèh iruwah mandum. Ha, iruwah nyang kah meunoe kah meudeh, tinggai keudeh, rinci tinggai. Nyang gèt-gèt rab mandum tuwö. Nyang geutanyoe. Manusia. Manusia. Keu meunoe. Hai teuga hana peugah teuh, preh teuh bro. Iruwah mandum. Ha. Ubena nyan jak bongkar mandum. Begitulah manusia. Engkeu gah na tameungon ju. Ha. Wala ta'ulu ala mawaddati man lam tukhbirhu haqqal khibrah. Dan jangan engkau menjangkau di atas cinta orang yang tidak engkau coba akannya akan sebetul-betul coba. Jadi, taharap ureueng nyan beucinta keu geutanyoe beutôi-beutôi cinta, nyan bèk. Bèk taharap meunyoe gohlom tauji. Beubeutôi-beutôi uji dulu, barô beutôi. Ha, nyoe teungoh mangat cinta mandum, cie teuh sakét. Kan? Ha, hana peugah, oh, hana peugah nyan mangat jih. Tapi nyoe gohlom teuruji. Hana. Kiban cara uji? Seutia atau hana? Ya, cara uji jih le macam, antara laén, bi an tashabahu muddatan fi dahrin. Dengan bahwa engkau bersahabat padanya pada satu muddah dalam sebuah rumah. Ci udép saboh rumoh ilèe, trép-trép, ci eu hari-hari jih pakiban sikap. Meunyoe gèt 5 minèt barangkasoe ék theun. Ha? Sabab ureueng akai brôk nyang na lam dada nyan peureuseh lagèe ureueng makan, ureueng cirét na makanan lam pruet. Meunyoe trép han ék geupeutheun. Lalang luweue payah geutôk. Ha, ci peutrép, ha, peue na cirét droen peue hana, hana peugah bu ka jeuet ci duek inoe lé. Nyoe ta-eu sijeuem geuduek ka mak punggong ai geutheun nyan ka nyan, dan patéh sehat. Nyan tanda meupeue nyan? Peunyakét. Au maudhi'in wahidin, atau bak teumpat nyang saboh. Ci jak bak teumpat nyang saboh berdua. Ha, nyang inan ci ujoe lé. Tapi beutrép, bèk siat. Fatujarribuhu fi uzlihi, maka engkau coba akannya di dalam terpisahnya, wa wilayatihi, dan wilayahnya, wa ghinahu, dan kayanya. Ci jak bak saboh teumpat nyang meukleh udép bak saboh masa beusama, ci kalon sikap jih. Barô tapeugah beutôi-beutôi jih sahabat, teuman nyang saling menyintai. Ci eu watèe jih gasien ipakiban, watèe jih kaya ipakiban, watèe susah ipakiban, watèe seunang pakiban, meunan cit watèe susah tanyoe pakiban, watèe kaya tanyoe pakiban, watèe gasien tanyoe pakiban. Uji lé. Ha, nyan barô jeuet kheun beutôi. Ya? Nyan bèk ôk deuk ka. Bèk ôk masalah ka gadôh cinta. Nyang kon. Ha, nyang teungoh seunang-seunang ureueng gapu jeuet. Ha, jadi harus diuji. Wa faqrihi, ha, saat kayanya, saat miskinnya, au tusafiru ma'ahu, atau ci merantau bersamanya. Ci jak bak saboh rantau ci dua. Na seutia. Ha, sabab inan treb kan? Le phét inan, le beuban inan. Na itheun beuban. Bak itanggong susah geutanyoe. Bèk hék bacut, lakèe idin laju jih. Ya? Ha, hai meunoe lagèe ureueng, tengok deungon tamè Honda trok nyan. Lakèe Honda tanyoe, tapi nyan kok gèt geupeugah geutanyoe, teungoh geuduek deungon mangat. Ci beucoba lé. Ya, bak ka beucoba Honda. Ha, ka payah treun, payah tulak, jak tapak. Langsung lakèe idin, lakèe idin lôn tuan lé kheun. Bunoe sang-sang keu gèt keudeh haba keuh. Begitu beucoba ka lakèe idin. Hai lé droe yo jak tapak keuh, jak tapak. Yo watèe seunang, watèe susah. Hai. Ha, nyan, hana, nyan. Watèe susah tanyoe pakriban. Jadi pun watèe teungoh seunang tanyoe, hai si jih seunang, na peue harap, watèe hana harap sapeue, na sajan tanyoe. Ha, watèe hana peue harap, ha, sajan tanyoe. Nyan baru. Ha. Jadi bèk langsung taponis baik sidroe ureueng keu geutanyoe. Ha, atau gaséh keu geutanyoe sigohlom teruji. Ha. Nyoe barokon hana kuasa, inoe ka na kuasa, barokon hana jabatan, inoe ka na jabatan. Ci, watèe hana jabatan pih sama deungon watèe na jabatan. Watèe berkuasa pih sama watèe deungon hana kuasa, hana berubah hubungan. Wal dalam kondisi apapun berubah salah sidroe lam kawan nyan. Nyan baru kheun beutôi-beutôi mawaddah. Au tu'amilhu fid dinar wa dirham, atau engkau muamalah pada dinar dan dirham, ci meurusan ngon péng ilèe. Ya, peue cita na ci meurusan ngon péng, ci meukongsi ilèe, ci pakat dagang ilèe, ci jok pangkai ilèe bak jih, ci ta-eu. Peue nyoe laba keu jih rugoe keu geutanyoe. Ya, ya, trok keudai kakon, dia teudakan. Trok bak keunan. Ladôm gèt-gèt, tapi beu lom tajok péng. Watèe tajok péng, langsung ipeungeut teuk. Ha, langsung sulet laju. Nyan tanda jih zalim. Bukan orang menyintai. Hai jaga tanyoe, nyoe rugoe geutanyoe hana ijaga. Hana susah ikeu rugoe geutanyoe. Ha, hana susah ikeu menderita geutanyoe. Tidak mau tahu beban teman. Itu ndak setia. Tapi meunyoe jih setia, ya, takot geuhon geuh nyan, takot susah ngon pakri, takot rugoe geuh nyan, teumakot. Itu cinta. Au taqa'u fi syiddatin, atau jatuh kamu di dalam penderitaan, dalam beban. Fatahtaju ilaihi, maka berhajat kepadanya. Di saat tanyoe rhot dalam saboh kondisi sangat beban, sehingga peureulèe bantuan, ci eu kiban sikap jih, ipeureumeun atau ipeujiôh droe. Ha, meunyoe ngon seutia, di saat nyan keuh hadir. Ha, mungkin leubeh brat hadir di saat susah ketimbang hadir di saat seunang. Nyan baru seutia. Meunyoe watèe seunang, nyan mandum trok jih. Bèk tasangka jeuet keu rakan, jak sajan watèe kaya. Tapi nyang nyoe rakan, jak sajan watèe papa. Nyan nyang nyoe. Nyan jeuet keu ukur lom teungoh kaya. Ci teugasien. Ha, teugasien ka hana ngon lé, ka hana meuturi lé, ka meuturi ngon tolak ilom. Ka. Fa in radaitahu fi hadhil ahwal, fattakhidhu aban laka. Maka jika engkau senang akannya pada ini segala hal, dalam semua kondisi, meuri menyenangkan hati geutanyoe, hana kecewa. Nyan meunyoe lagèe nyan kondisi jih, nyan jadikan. Peue yue jadikan? Ambil olehmu akannya sebagai bapak bagimu, in kana kabiran, kalau dia lebih tua. Meunyoe nyan lebih tua, jadikan sebagai seorang bapak bagimu. Begitulah dekat, jeuet tapeugét ikatan keudekatan. Meunyoe ureueng inong, jadikan sebagai ibumu. Meunyoe yang baik, meunyoe gobnyan leubeh tuha. Au ibnan laka in kana saghiran. Meunyoe jih ubeut, jadikan itu sebagai anakmu. Sahabat, tapi bagaikan seorang anak. Sahabat, tapi bagaikan seorang bapak. Sahabat bagaikan seorang ibu. Ha. Nyan meunyoe teruji susah, suka dan, ha, meunyoe mak nyan ngon aneuk jih nyang beutôi-beutôi gét, hana geupubeda aneuk saat kaya ngon saat gasien. Ha, teutap han leukang, han putôh. Begitulah kesetiaan. Au akhan in kana mitsluka. Ha, atau jadikan saudara jika ada umpamamu, meunyoe sabe derajat, artinya sabe umu, pukon silayeue. Meunyoe silayeue, ka keuh jadi syedara, jadi adik, jadi abang, jadi kakak. Nyan meunyoe apabila ka teruji. Meunyoe gohlom teruji, hati-hati. Ha, tapi tetap bersikap baik. Fahadhihi jumlatu adabil muasyarah ma'a asnafil khalqi. Maka ini jumlah adab-adab pergaulan beserta bermacam-macam makhluk. Nyoe umum makhluk. Nyoe keu Adam kadang likot kok jai. Mah dak teumé beuet ni ka covid. Ka corona. Leubeh bak ujong. Ha, jadi, ya. Nyan ikot bak ata rekaman mantong, ka tamat lam puasa ngon sigohlom puasa. Jadi nyoe ka abéh hak muslim ka. Hukukul, hak syedara, ikhwan seagama. Nyan secara umum. Nyoe keuh hak jiran. Ha, nyoe jiran lom, nyoe jiran nyang toe rumoh, geuniréng rumoh. Nyan na hak dia. Ha, di ateueh hak nyang nyoe kadang sidroe ureuëng, dia saudara seagama, tapi tambah jiran, tambah hak lom, tambah kewajiban lom. Ha. Jih meunurot secara umum lé mandum lagée jih. Ada adab jih. Ha. Ukeue hak jiran. Ha. Lian hak aneuëk, hak ureuëng chik, kewajiban aneuëk, kewajiban ureuëng chik, ha? Nyan pih tamah lom, ateueh nyan lom tu. Ha. Nyan ukeue. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab, ilaihi marji' wal ma'ab.